Cazzo! Che film! Sotto il ponte! Va bene, va bene! Ok! Va bene, va bene! No, no, pace, pace! No, pace, pace! No, pace, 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 pace! No, pace, pace, pace! No, pace, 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 pace! No, pace, pace, pace! No, pace, pace, pace! No, pace, pace! No, pace, pace, pace! No, pace, pace, pace! Dobbiamo aspettare ancora un po'. No, pace, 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 pace! Sì, sgocciola, dai! No, pace, pace, pace! Cazzo è, ormai c'è abbagnante! Più di così! No, il brutto è la grandine cazzo! Ma senti Marco, ma senti il campione ancora qua? Questo qua è ancora vivo eh? Eh! E' un po' di spiaggia eh! C'era eh! Poi è alla... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.